announcement artist sa Layag, Sundayag. So please proceed sa my stage for announcement of Picture there. winners. Lucas. Next players, cluster 1 and 3. Layag, Sundayag artist, pareho proceed sa stage. Announcement of winners. And for cluster 1 and 3, ato naman dito sa Long Beach area, nagulat na dito ang ato ang mga facilitator. Cluster 1 and 3. Layag, Sundayag artist, we request you to proceed diri sa stage for announcement of winners. Layag, Sundayag artist, proceed on stage for announcement of winners. Suya to eh. Adri na yung sumbahan sa tilapia. Huh? Layag, Sundayag artists and entries, pareho proceed diri sa stage for announcement of winners. Pwede na yung dream mo. Okay, Yan, tilapia for our ba? next Sumba. players, Gani. please proceed. This is ato ang B-ball volleyball. We have cluster Sa kwanta, mga lechon ba? Pili lang ka. 1 and 4. Cluster 1 and 4. Nana ang cluster 1 and cluster 4 na lang daw po. Salamat. For our sandbaking contest po, ang dili mga participants po, palayo lang daw din ha. Padapli nila, dito lang po ta nga area. Daghang salamat po. Again, mag-announce na po si Ma'am Gay sa ilahang winners for Layag Sundayag. Last call, cluster 4 for big ball volleyball. Naana ang inyong kalaban. Please proceed sa court. Cluster 4. Diba? Ako na hindi mo nag-picture. Nangyapon po. Yawa na lang sumba. Karoon naman ang Siya, gyapon na eh. tilapia. Manaya po yung magsugba na niya. Cluster 4 and 1, please proceed po dito sa Tobing Ball Volleyball area. And the rest, sa ito mga team players, pwede na mag-lunch. Oh, okay. Kunyang alas 11, pwede na mag-hinihili yung kapon. Ikaw, tago-work ka. Cluster 1 and 4, muna na naman.
Dito, dito, dito. Ali! Ali! Kual, stop. Okay, picture tayo. Barangay Dawis na Barangay Soong. Lucas, ali, picture. Diri ka, look, stop. Barangay Mati, artist. Lucas, tanaw. Barangay Iguman. Stop, tanaw. Balabag. Diretso. 3 de Mayo, Lucas, tanaw sa picture. Zone 3.